Damdamag Radyo Sagada. Naimbangal daw iti Lunes, siya ni Simbay mangibingay katagitiya damdamag. Para iti ulo dagiti damdamag iti lokal. Korte Suprema ng pabor iti munisipyo ti Bontoc may naig iti kontrobersyal a panagkali iti dati nga basuraan. Mas napingpintas nga pasilidad ken baro nga silid pagadalan manamnama iti upat nga munisipyo ti Montañosa. Boses dagiti mannalon ken mangalap iti Mountain Province pumigsapay babaan ti panakadraft dagiti programa ken budget iti probinsya. Kapasidad dagiti parents, teachers ken association leader iti Montañosa may papigsapay iti tulong ti gobyerno probinsyal ken Department of Education. Danum adati nga rason iti panag-aapa dito Mountain Province sa nagbalin nga simbolo ti panagkaykaysa dagiti komunidad. Iti ulo dagiti damdamag iti rehiyon magalong kinari ti palasyo nga agidasar iti kaso kontra kadagiti korap. Moderno ang makinarya iti panagtalo na iparang iti umuna nga mechanization roadshow iti Cordillera. Kabakiran iti Cordillera mas alinmawa pa'y basar iti report ti Department of the Environment and Natural Resources Cordillera. Iti ulo dagiti damag national dandani kagudwa a milyon a pamilya nakalinya tapno agbalin nga benepisyaryo ti 4Ps ti DSWD. Panangikat iti system loss charge kana VAT iti kuryente maisaksakan iti Senado kon sektor ti negosyo. Panangipatarus kadagiti linteg iti Tagalog, Bisaya ken Ilocano inya pila ni Representative Chel Jokno. Ken nasurok duwa gasot ken 50,000 nga laptop ken voice amplifiers may pasigurado nga mapan kadagiti manursuro sigon iti Department of Education. Para iti detalye dagiti damdamag, iti lokal ket absuelto ti local government unit ti Bontoc iti bilin na akasapulan nga kalian ken ihawl. Dagiti na ilumeng nga basura iti dati nga matuytoy o kalutit open dump site. Inkansela ti nangato nga ukom ti kadaanan a pamilin ti Court of Appeals kalpasan ang mapanagnakan asaan nga technically sound ken saan nga feasible ti panagkali iti nasao a lugar. Basar iti naipatungpal nga inspection babaan dagiti eksperto manipud iti Department of the Environment and Natural Resources wenno DNR ken nasabasabali nga ahensya iti taon 2023 natalgeden wenno napeggad. Wenno saan nga napeggad ken natalgeden. Saan nga pangta, iti Chico River iti naisira ken na-rehabilitate nga dump site. Naragsakan mo ti LGU Bontoc iti nagbalin nga desisyon no sa dinukot inyunay-unay ni Vice Mayor Alsanister Patingan at ipanagkali kadagiti dati nga basura nga daan dagiti nagtubo nga mulmula ken kaykayo ita wenno iti rehabilitated area ket mangitunda laeng iti dakdakkel a peggad ken pangta iti aglawlaw. Agtultuloy met ti LGU iti solid waste management daytoy iti tulong ti barbaro nga Ancho Waste Management Facility ken ti bukod na nga 10-year solid waste management plan. Iti sabali adamag lokal sa ni puwersa ti Department of Education wenno DepEd ken dagiti lokal nga gobyerno ti Bontoc, Busaw, Barlig ken Paracelis para iti panakaitakder dagiti baro nga pasilidad ken eskwelaan. Formal ang napirmaan ijay Pasig City ti Memoranda of Agreement iti nagbaetan ti DepEd ken dagiti alkalde iti upat nga munisipalidad no sa dinukot saksi mismo ni Education Secretary Angara. Iti sidong ti agreemento dagiti LGU ti mangimanihar iti konstruksyon dagiti baro nga patakder para iti Mainit National High School, Busaw National High School, Bakari National Trade Agricultural School, ken panangpasayat iti pasilidad sa Jay Lingoy Chatol Elementary School. Insigurado mo ti DepEd ti teknikal a panang patalina iti kalidad tapno makaipaay iti natalged ken nasimpang aglawlaw para iti panagbasa dagiti kabataan.
Namin pa'y dagiti damag iti lokal opisyal nga inpasati Sanggunian Panlalawigan ti Provincial Ordinance Number 618 amang patpatibker iti papel ti Provincial Agricultural and Fishery Council wenno PAFC. Babaen tinasaong ordinansa pinirmaan ni Gobernador Bonifacio Lacwasan Jr. mapagbalin nga opisyal nga advisory kon consultative body ti PAFC iti gobyerno probinsyal tapno direkta ang mangipadanon wenno tapno direkta ang maipadanon dagiti pangkasapulan ti sektor ti agrikultura. Malaksid iti panangbukal iti 12 nga specialized sectoral committees para iti nagduduma nga mulmula ken pangkabyagan, may paimot lang iti konseho ti sigurado a budget asaan nga bumaba iti 100,000 pesos. May nayon ti tugaw ijaya Provincial Development Council para iti mas direkta nga panakipaset iti panagplano ken panagbudget iti probinsya. Iti sa bali pay adamag lokal mapatibker pa iti panagtitinulong dagiti naganak manursuro ken gobyerno para iti pag-imbagan dagiti estudyante ditoy probinsya. Daytoy kalpasan nga opisyal Arugyan ti Schools Division Office ken ti Provincial LGU ti Clustered Capability Training para kadagiti leader ti Parents Teachers Association wenno PTA ken dagiti leader iti eskwelahan sa Jay Paracelis. Iti tema nga Ignite the Change panggap tinasaw a panagsanay a papigsaan ti panagidaulo dagiti PTA officers iti panangmanihar iti pagadalan ken paunugan ti kaamuanda kadagiti napapateg nga banag akas iti responsible parenting, child protection policy, mental health ken digital parenting. Daytoy a proyekto ket paset ti Ugbo Initiatives ti Dibisyon. Akem na nga ituloy ti maikadwa nga serye ti panagsanay ijay Bauco ken Bontoc tapno masakop ti dadumapay a munisipalidad iti probinsya. Manipod met iti nabayag nga krisis ken panag-aapa gapu iti danum nasulbar ti parikot dagiti residente sa jay sitio Panabungan, Barangay Laylaya iti munisipyo ti Busaw. Nabaligi na isimpaken na papintas ti bukod nga potable water supply system iti tulong ti Local Government Support Fund. Gapu iti nasaw nga proyekto nasukatan dagiti kadaanan nga tubo ken nangikabil iti nayon nga distribution tank nga itaket mangipapaay iti makaanay a supply ti danum kadagiti balbalay, eskwelaan ken barangay health station. Babaen ti panag-organisa manen iti Panabungan Water System Association ken panangpatalinaed iti Cordillera Tradition nga binadang wenno panagtitinulong ket naaramid ti agpapada nga schedule ti distribusyon ti danum anang isubli iti urnos ken panagkaykaysa ti entero a komunidad. Itimot detalye dagiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera. Binanatan ti Malacañang ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kalpasan na nga ibaga nga ipabalod na amin nga kurap nga opisyal iti gobyerno no isuna ti agbalin nga presidente. Inpaganatgat ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro asaan akasapulan nga agbalin nga presidente ti asinuman tapno lumaban iti korupsyon. Palawag ti palasyo kas alkalde ken dati nga investigador at dati kabailan ni Magalong ang mangidasar adagos iti kaso kontra kadagiti ibagbagana nga tiwali nga opisyal. Kinaritmet lang ti Malacañang tinasaong nga alkalde a panaknakan ti inyebkas na nga 90% dagiti mammanday linteg ket kurap. Babaen ti panangiruwar iti ebidensya ken kadda ti kinapig sa tinakem nga kasuan dagitoy. Iti sabali adamag ti naparpartak ken nalaklaka a panagtalon ket naiasideg kadagiti lokal nga mannalon ti Cordillera kalpasan nga ipatungpal ti Department of Agriculture PhilMec ti kaunaan nga mechanization roadshow sa Tabuk City, Kalinga. Dito'y kat naiyam amu dagiti baro aramit para iti panakapaduras ti sektor ti agrikultura iti rehiyon. Iti tulong dagiti Korean Technology Partners na itampok iti dua aldaw nga aktibidad dagiti espesyal nga makinarya amayan natup iti pangkasapulan ti probinsya ti Kalinga ken Apayao. Maibilang dito'y dagiti brown rice mill,
corn mill ken levy maker. Babaan ka dagiti demonstrasyon ken seminar, personal ang nakita ken nasuruan dagiti miyembro ti kooperatiba no kasano ang makatulong ti mekanisasyon tapno mapababa ti gastos iti labor ken mapangato ti apit kadagiti taltalunda. Iti sabali pay adamag iti rehiyon na nayunan. Nanayunan pa iti sakop a kabakiran ti Cordillera iti likudan dagiti pangta ti kalamidad kan panagbalbaliw ti panawen. Daytoy ti panakkel nga inbaga ti Department of Environment and Natural Resources sa Cordillera. Mainaig iti baligida iti panang protektar iti aglawlaw. Sigun ken ni DNR Regional Executive Director Engineer Paquito Moreno, dinmanon iti nasurok 8 gasot ken 50,000 nga ektarya ti forest cover ti rehiyon gapu iti agtultuloy a panagmula iti sidong ti National Greening Program. Nayon pay dito iti tulong dagiti nainsigudan nga sistema akas iti muyong, lapat ken batangan. Numan adda ti panagduras iti kabakiran ket impanawagan latta ti ahensya tinaputput nga kooperasyon kontra kadagiti pangta ti landslide, forest fire ken elastiko nga panawon tapno mataripato ti rehiyon kas kang runan a pagtataudan ti danum iti amyanan a Luzon. Itimot detalye dagiti damdamag iti Pagilian. 4 gasot enggan na 5 gasot aribo nga pamilya ti madamaan nakalista iti waitlist tapno makasrek iti Pantawid Pamilyang Pilipino Program wenno 4Ps ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD. Daytoy ti inkumpirma ti DSWD Spokesperson Assistant Secretary ani Irene Dumlao may papan iti agtultuloy nga panagpalista dagiti rumbeng a benepisyaryo. Sigun iti ahensya manipod iti tinawon nga target da nga 4.4 million a pamilya, nasurok 2.8 million paylaeng ti opisyal ang nakasrek, isung agtultuloy ti panakaiproseso dagiti validated beneficiaries. Inlaylayon mo't lang ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. ti dati a 7 nga tawen nga limitasyon iti panagtalinaed iti programa babaen ti Executive Order number 120 tapno matulungan ang makabangon dagiti pamilya nga adda iti nababa nga level ti panagbiag. Iti sabali pay adamag national ket nagpanawagan ti Philippine Chamber of Commerce and Industry wenno ti PCCI ken dagiti leader ti Senado para itinununeg nga reforma iti sektor ti kuryente. Iti kastoy ket nananay ang maipababa ti binula na nga baybayadan dagiti consumer ken negosyo iti Pagilian. Sigun iti PCCI numan nasayat arugi ti panag-ikat iti system loss charge ken value added tax wenno VAT adupay nga pass-through fees ti masapol ang maibaluar tapno saan nga agbalin nga laped ti nangato asingir iti kuryente. Iti panagduras ti ekonomiya ti Pagilian ken panagpuunan. Target met da Senate President Sherwin Gatchalian ken Senate Energy Committee Chairman Erwin Tulfo ang maaprubaran sakbay nga aglipas ti madama nga tawen dagiti singasing alinteg amang ikat iti system loss ken VAT. Inyunay-unay dagiti senador asaan ang nainkalintegan a dagiti umili timang bagbagkat iti lugi dagiti electric distribution utilities. Inpasigurado ti Senado ang mangikabilda iti istrikto nga regulasyon tapno iti kastaket saan nga ilumeng. Wenno ipasa dagiti kumpanya ti kuryente tinasao nga bill iti dadumapay nga item. Iti sabali pay adamag ket tapno maawatan dagiti ordinaryo nga umili dagiti karbenganda ket maisaksakad manen iti Kongreso ti singasing a maipatarus iti wika nga Tagalog, Bisaya ken Ilocano dagiti linteg iti Pagilian. Daytoy ti apela ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno iti sidong tibukod na nga House Bill number 3863 wenno ti Batas sa Sariling Wika Act. Kagidan ti panang celebrar iti buwan ng wika.
In paganatgat ti mamanday linteg nga importante nga agbalin nga accessible iti amin ti hustisya kung saan dapat nga agbalin nga lapad ti wika nga Ingles iti panangawat kadagiti linteg nga addaan iti pannusa. Iti sidong ti singasing kat ipangulo ti komisyon sa wikang Filipino ti panang i-translate kadagiti agraraira ken baro alinteg akas iti revised penal code ken labor code tapno maisigurado ati nga awan wenno dagiti Pilipino ket awan ti maibati iti panang-ammo iti linteg. Para iti maudya detalye dagiti damdamag, inpasigurado ti Department of Education wenno DepEd nga tuloy-tuloy ti panang iwaras da kadagiti kinakasapulan nga ramit para kadagiti teachers iti entero a pagilian. Inlawlawag ti ahensya nga nakasina ti proseso ti panaggatang kadagiti lapel microphone ken iti nasurok 250,000 nga units ti laptop. Palawag pa iti DepEd, inyon unada lang ti panang ipay iti voice amplifier sa para iti dandani 8 kana 80 nga teachers bayat ang manarimaan ti naannad a bidding para kadagiti dekalidad nga laptop. Impaksa ti ahensya ang malaksid nga nakatipid ti gobyerno iti panaggatang kadagiti lapel ket makitkita ti usto nga kalidad ken warranty dagiti barumet nga laptops. Daytoy ket panang isigurado ang natibkera ken usaren ang mabayag dagiti teachers iti panag-isuruda. Ket dagiti nga rud-apo ti pakabuklan dagiti damdamag ita nga aldaw para iti midday news. Asyak pa lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada.